Westiyay me ji vê dunyayê, westiyay me ji revînê, têr bûm ji vê jiyanê, têr bûm ji eşq û evînê. Heta kengî ne ji dil bim, heta kengî ne razî, heta kengî bêdeng bibim, heta kengî bikeme gazî. Mixabin bo jiyana te, mixabin bo jiyana min, mixabin xem şiyane te, mixabin xem şiyane min. Mixabin ji derdê dunyayê, hêviyet me nû te mirîne, mixabin her du çavêt me, te jî rûndek û girîne. Erê mixabin ku ez û tu ji vê jiyanê têrîn Hemî xweşiyê xwe em wekî şîn wara yê têlîn Erê mixabin heta nû keçarê li xwe nekeyn Em masa têrîn me nevêt çavê xwe vekeyn Êdî te nevêtin kesê bînî li dewr û berê xwe Çiye ber xwe dîkit keye kenî bi ser û berê xwe Dîtin nadêmê te birînê te kîr diketin Hîviya te ji te direvîtin xwe ji te dîr diketin Evîna te êdî hêdî hêdî te ji bîr diketin Qudîk di rewa diketin wênê te te pîr diketin Xweşiyê di vê jiyanê Diristî bû te yê mirî Dil reş bû wekî pirçê pir spî bû wekî dilî Tu yê dibêjiye xwe bimre Vêrê cihê te nemaye Vêrê cihê parey û dolar û cihê derhemaye Berî xalî ne jiyana maye ser parça madey Tifkeye evê jiyanê û zerval cama dey Dinya bê qîmet e tu bi çi rî xwe gorî key Sîn bi wî serê ku tu her roj êlî yû û dîkey Tu jiyana min bînî talheka bê derec û rêke Dibêjî willa ya min pêş te ve derece êke Çi bikem ne wekî te berhemê rojnam û govara me Heta nû ke ez xwe ragirê xem û kuvana me Dilê min da xem in xweşiya her robay lê da Nebîne min ya kiriye kenî tu êlê pir robay lê da Em dikeyne kenî lê keyfxweşî bûm be sevenîne Ev xemê tu dibînî bawer ke bû me seferîne Roja çavên me vebûy xemê dilê me barî Hindî me xemê dixwarî xwina çê te xarê parî Êdî çi nemaye do hizir bikey ku pê bihêz bûy Hemî roj dubare ne hemî yê dikû pî pês bûy Me xwe gel xema bêdeng kir bes bo her gavekê ne Belê xem dile ji me da wekî endomekê ne. Heta kengî ne ji dil bim, heta kengî ne razî, heta kengî bêdeng bibim, heta kengî bikeme gazî. Heta kengî diyê sax bim, Xuda nevî leşê mêrê, heta kengî bigirnijim bi van her du çavê digêrî. Mixabin bo jiyana te, mixabin bo jiyana min, mixabin xem şiyane te, mixabin xem şiyane min. Mixabin ji derdê dunyayê, hêviyet me nû te mirîne, mixabin her du çavêt me te jî rûndek û girîne. Êdî te didim bimrî, biçî û bin ax bî, da ku ji van hemî nexweşiya mirtah bî. Ya ji te ve ev e rêk e, lê ev hizre bi dev xweş in. Piştî mirina te bike negirî, tenê heft roj in. Te ya li vê dinyayê bar kirî, gel ev ê rî da. Hevalê te yê sax e belê di gelekê dî da. Dayik û bavê te xîşk û biraya hem bêst ketin. Hevala te rojê hezar cehêlê dî rêst ketin. Ez nizanim kanê kî dê bo te ne sax û êşîtin. Qutabxanê jî mamosta her dersa xwe dibêjîtin. Hizir neke xwe wêrê navê te mîn te nav hevala. Mamosta bi sanahî ser navê te xeta xwe kêşîtin. Erê dinya direwe vê tu desta bi xemlînî. Yê piştrast be vê dinyayê bo ci kesa xem nînî. Gelek wekî te bûn bêşansiyê pîs lê da. Zêde zêde tu jî wekî wadê çiye di lîstê da. Gelek evîndarê paqij bûn bes nebûne zava. Ya xwe kuştî û havêtî erê li çiyayê zawa. Bîra te ye mane. Xwe jî wesif dane. Piştî mirina te jî nexweşî û ezab dane. Hindî tu dikeye gazî û hewar kes te nagehît. Tu yê rêkekê digerî xilas bî dest te nakevît. Ya giring e bo piştê bi zivrî berî bikeye gazî. Tu yê dikî bo roja pisyara li beramberî qazî. Êdî tu dê çî? Kesek bo kuştina te namirît. Xema ber singê te girt û kesek pişta te nagirî. Nûke halê te çi ye ku mirine miqabilî te? Roj te ve tu bimrî êk dibêj tê mixabinî te. Ne, dinya ne ew e ya ku çavê te dibînin. Bike kenî per tiştekê ruh û canê te dimirînin. Ev jiyana min û te xweşî û derd bû çinîn e. Jiyan wekî qehwekê ye ya te'l û şîrîn e. Mixabin bo jiyana te, mixabin bo jiyana min. Mixabin xem şiyane te, mixabin xem şiyane min. Mixabin ji derdê dunyayê hêviyê me nû te mirîne. Mixabin her du çavêt me tijî rûndek û girîne. Arrangement by Dastur. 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 Sony. Sony.